Mui Bangladecór cúkuriya ada gorómor, kiyólla buli hoilé Bangladec añárar dhákor dec. Fúañti fúañti yiáno mui zanai dito somor, hás goríyeré Bangladec, onoráre hotán zanai dito somor. Añárar ibá zibá niki zuddó asé, mehénnot asé, ibá hás gorí añárar hókkor zuddó, hókkor larái, añára nizor hókolla loçídde, añára honódin endila honó amól, honó ham nogoríyum, ziyánor zoriya onorátti tokolif óibo, onorár uore bura asór foribó de, endila honó amól gorá nozaibó. Mui Bangladecóre, Bangladecór goórment óiti Bangladecór midhiyaré e hotán zanai dito somor. Ó báiyain, onorá nizor hísthorire soó, onorá azadi loi baiccór mazé, azadir agottí hoto dhoilla dukkór mazé accíla, onorá hoto dhoilla nizor hókottí mahrum accíla. Toi onorá hók ín loibólla bóliyoré hoto hoto lákor kurbani diyó, ar zuddó goríyoré nizor hókkoré loiyó, zeto dhoilla niki mehérum accíla, onoráre mahrum gorí raikkíl, endila hókkoré aijja nizor ekkán dec banaiyóre onorá yiánor hókdar boinnó. Endila aijja onorá hoói faro, añára 70 bosór lóti, añáráre 70 bosóror uore ói giyói, añáráre becá bicí zulúm gorí gorí aijja tók raikké, ar hár ekkán añárár buniyadi hók añárátti loi félaiyé, yián onorá zano. Ótolla bóliyoré onorá añára Ruáingga komzur koumoré onorá rahám goríba bóli acá gorír.